Wel, i ni lwcus iawn yn Capel y Priordy, achos mae Gill yn paratoi torch yr Adfent i ni bob Nadolig. A mae'r dorch yn bwynt ffocws i ni yn ystod ein paratoadau ar gyfer y Nadolig. Gill, gwedwch wrtho ers pryd ych chi wedi bod yn trefnu blodau? Wel, es i dosbarthiadau yn Ddiwrnod, blynydde nôl, 20 mlynedd nôl, a jyst dechrau wneud a potsia, a wedyn ni bob Nadolig o'n i'n wneud y rithiau i fynd ar y beddau a wneud peth i'r ford i wahanol bobl fel ymregion, a fi jyst yn teimlo fe'n therapeutic. Mae'r dorch grwn, a mae da ni 5 canwyll. Mae'r ganwyll gyntaf yn cael ei chynnu a symbol hwnnw yw llawenni, fe. Wedyn ni, yr ail un yn cael ei ar y dydd canlynol a gobaith o hwnnw. Wedyn, ar y trydydd dydd heddwch yw hwnnw. Wedyn ar y pedwarydd dydd cariad. Y ganwyll yn y canol ar fore Nadolig, symbol o bywyd Crist. Mae'r dorch yn grwn, dim dechrau na diwedd iddo fe, a fel yna mae cariad Duw. Gwedwch wrthyn ni beth yw'r holl wyrni os ydych chi ar y dorch, beth sydd â chi'n ei gyd? Yn gyntaf o amgylch mae da fi sbrws. Dail batholwyrdd, evergreen, ie. Wedyn ni, mae da ni gelyn, mae da ni iorwg, a unrhyw beth arall o'n i'n lle cael gafel yno yn yr ardd. A maen nhw gyd yn fytholwyrdd. A mae'r dail bytholwyrdd i ni fel Cristnogion yn arwydd o fywyd tragwyddol. Mae'r celyn wedyn, piger celyn, maen nhw'n gweithio i bod wedi bod yn anodd iawn ffindo celyn ac eiron coch arno fel enni. Gill, ond chi wedi llwyddo, mae hynny'n beth da oherwydd mae'r celyn yn arwydd o'r goron ddrain a'r eiron coch yn arwydd o'r gwaed. A'r iorwg wedyn, digon niwsans mae'r iorwg yn gallu bod, ynddo fe? Yn tyfu yn yr ardd oherwydd mae'n... Bobman. Mae'n bobman a mae'n stico i bopeth. Ydy. Hynny felly yn arwydd o'n hymlyniad ni i Dduw, bod ni'n glynu wrth Dduw. Fi'n gweld bod yna flodau gyda chi hefyd. Y lili wen. Y lili wen yn symbol wedyn o'r forwyn fair. Ac felly mae'r dorch yn llawn symboliaeth, ond i ni'n rhyfeddu, Gill, bod chi'n gallu dod i gyd at ei gilydd mor wych bob blwyddyn. Ac i ni'n ddiolchgar iawn i chi. Byddwch chi wedi paratoi peth eraill dros y Nadolig? Wel, mae 7 torch da fi fynd ar bedd y teulu wedi cael ei wneud. A bydd ambell un ohono ni ar ddydd Nadolig yn gwerthfawrogi yr table centre byddwch chi wedi paratoi ni hefyd. Byddwn ni'n cynnu'r ganwyll ac yn ddiolchgar iawn i chi am hynny. Felly, diolch yn fawr iawn i chi am eich cymwynas i ni fel eglwys bob blwyddyn. Popeth yn iawn. Diolch yn fawr iawn i chi.